Apalagi sih Bang obat yang bisa digunakan untuk pilihan batuk pada ibu hamil? Nah, ini saya dapatkan pada saat istri saya hamil teman-teman. Jadi istri saya hamil itu agak susah mengkonsumsi sirup dan saya waktu itu sedang kontrol kandungan. Nah, sedang kontrol kandungan ke dokter spesialis kandungan dan kami cerita keluhan kami itu seperti ini dan kami diresepkan obat batuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, kembali lagi ke channel Bambang Sumedi. Terima kasih teman-teman yang sudah mengklik video ini sehingga teman-teman terus bisa menyaksikan informasi-informasi yang saya sampaikan kepada teman-teman semua, tentunya seputar obat-obatan, seputar farmasi, seputar apotek, seputar apoteker, dan isu-isu terbaru terkait dunia kefarmasian dan dunia kesehatan. Oke teman-teman, pada video kali ini saya akan sedikit memberi bocoran kepada teman-teman semua. Bocoran yang saya dapatkan dari pengalaman pribadi saya, bocoran yang bakal saya bagikan kepada teman-teman semua supaya teman-teman lebih mudah mengakses atau lebih mudah mendapatkannya atau seperti apa. Tapi nanti ini ada yang marah atau enggak ya? Oke teman-teman, jadi di sini saya akan bagi kepada teman-teman semua rekomendasi obat batuk yang saya rekomendasikan buat teman-teman yang lagi hamil atau yang lagi mengandung anak dari teman-teman sendiri, yaitu obat biasanya untuk ibu hamil atau ibu yang lagi mengandung. Ini kalau untuk pengobatan sendiri harus sangat berhati-hati. Pada video-video sebelumnya saya juga sudah merekomendasikan vitamin untuk ibu hamil, cara mengecek obat yang aman untuk ibu hamil seperti apa. Nah, saya sarankan untuk pengobatan untuk ibu hamil ini yang paling aman yaitu menurut golongan FDA itu golongan A dan golongan B. Sementara golongan C, D, dan E itu harus dengan kata hati-hati teman-teman ya. Karena itu sudah dikelompokkan menurut kriteria obat yang aman digunakan untuk ibu hamil dan ibu menyusui. Jadi pilihan pertama untuk ibu hamil itu yang paling aman termasuk dalam golongan A atau dalam kategori A. Sedangkan untuk pilihan kedua bisa kalau seandainya sangat diperlukan dan manfaatnya lebih tinggi yaitu silahkan gunakan golongan kategori B. Nah, jadi apa sih Bang rekomendasi obat batuk yang bisa digunakan untuk ibu hamil? Nah, sebenarnya saya juga pernah membagikan ini pada teman-teman semua ya. Jadi teman-teman yang sedang hamil dan batuk pula, nah kan gitu, dan hamil batuk takut mengkonsumsi obat, bingung mengkonsumsi obat itu yang mana yang bagusnya, mana yang aman untuk kandungannya, untuk janin, yang tidak menimbulkan efek pada janin. Teman-teman silahkan beli obat-obat yang termasuk golongan obat-obat herbal atau jamu. Ingat teman-teman ya, untuk obat batuk silahkan teman-teman konsumsi obat dengan golongan jamu atau herbal. Di sini tentunya harus dengan berlabel BPOM teman-teman, karena ada sebagian obat yang belum terverifikasi oleh BPOM yang lambangnya jamu atau herbal namun isinya sendiri tidak seperti itu. Jadi gimana Bang cara memastikan obat ini terverifikasi atau terstandar termasuk dalam golongan jamu, termasuk dalam fitofarmaka atau seperti apa? Teman-teman silahkan konsultasikan ke apoteker teman-teman supaya teman-teman sendiri juga bisa mengetahui informasi yang akurat. Nah, banyak jenisnya obat batuk yang bisa digunakan untuk ibu hamil. Ada pilihan yang sirup teman-teman. Pertama saya ajarkan buat teman-teman yang pilihannya sirup dengan golongan jamu. Apa contohnya Bang? Nah, untuk golongan jamu atau herbal standar atau fitofarmaka, teman-teman bisa menggunakan Silex sirup. Ini saya bukan mempromosikan produk teman-teman, sekali lagi saya bukan mempromosikan produk dan saya juga tidak di endorse ini. Saya hanya mau rekomendasikan buat teman-teman supaya teman-teman di sini mungkin di sana di daerah yang susah terjangkau oleh dokter dan seperti apa teman-teman bisa langsung mendapatkan obat ini di apotek. Teman-teman silahkan mengkonsumsi. Bagi teman-teman yang sedang hamil silahkan kalau ada batuk silahkan mengkonsumsi obat golongan herbal, salah satunya yaitu adalah Silex sirup, Prospan sirup, dan ada juga sediaan seperti Woods herbal atau OB herbal. Itu adalah sediaan
yang aman. Intinya teman-teman harus berlogo jamu atau berlogo herbal. Untuk produk yang paling bagus atau paling rekomendasi dari dokter spesialis kandungan itu biasa menggunakan Silek Sirup atau Prospan Sirup. Nah, apalagi sih Bang obat yang bisa digunakan untuk pilihan batuk pada ibu hamil? Nah, ini saya dapatkan pada saat istri saya hamil teman-teman. Jadi istri saya hamil itu agak susah mengkonsumsi sirup, dan saya waktu itu sedang kontrol kandungan. Nah, sedang kontrol kandungan ke dokter spesialis kandungan, dan kami cerita keluhan kami itu seperti ini, dan kami diresepkan obat batuk, yaitu apa? Yaitu Acetylcysteine kapsul 200 mg. Begitu saya searching, begitu saya cari referensinya, Acetylcysteine kapsul 200 mg ada sediaan kapsul, ada sediaan tablet, ada sediaan effervescent. Bahwasanya rupanya ini aman untuk ibu hamil. Jadi ini bisa juga menjadikan pilihan atau bisa dijadikan pilihan untuk ibu hamil bila obat herbal yang saya sebutkan tadi tidak ada. Teman-teman bisa mencari obat Acetylcysteine kapsul 200 mg dikonsumsi 3 kali sehari. Nah, ini tentunya teman-teman tidak harus rekomendasi dari dokter, teman-teman ya. Rekomendasi dari dokter karena dia termasuk obat keras. Namun ada kabar gembira buat teman-teman semua bahwasanya Acetylcysteine ini sudah berubah logo, yaitu menjadi golongan bebas terbatas. Maksudnya seperti apa Bang? Golongan obat itu silahkan teman-teman scroll kembali video saya yang paling lama, sudah membagi pada teman-teman, yaitu penggolongan obat bebas terbatas. Yaitu untuk Acetylcysteine ini adalah masih sudah terbaru golongan, yaitu obat bebas terbatas. Bisa dibeli dengan jumlah tertentu di apotek. Nah, saya ambil dulu contohnya teman-teman seperti ini. Nah, ini adalah Acetylcysteine kapsul 200 mg dan logonya biru teman-teman ya. Logonya biru menandakan apa? Menandakan obat ini termasuk golongan bebas terbatas yang bisa didapatkan dalam jumlah tertentu di apotek tanpa resep dokter. Oke, sedangkan obat yang masih berlogo keras, kalau kemarin masih logonya keras teman-teman, itu harus atas rekomendasi dokter. Di sini Acetylcysteine memiliki kerja pengenceran melalui kelompok sulfhidril bebas pada sekresi mukoid. Jadi ini adalah membantu mengencerkan dahak yang masih kental dan membantu memecah ikatan-ikatan mukos dalam, atau memecah ikatan-ikatan dahak di dalam tenggorokan atau dalam tubuh teman-teman. Jadi setelah teman-teman mengkonsumsi ini, maka dahak itu akan lebih mudah encer sehingga lebih mudah dikeluarkan. Jadi itulah pilihan obat yang bisa teman-teman dapatkan di apotek atas keluhan teman-teman pada kasus ibu hamil, ibu yang mengandung yang sedang mengalami batuk. Namun di sini saya juga sarankan pengobatan non farmakologi atau pengobatan tanpa obat. Dan teman-teman banyak mengkonsumsi air putih, hindari makanan-makanan berminyak sehingga lebih mudah mempercepat proses penyembuhan dari teman-teman sendiri. Oke, mudah-mudahan informasi yang saya sampaikan ini bisa bermanfaat buat teman-teman semua ya. Saya mohon maaf bila ada salah-salah dalam penyampaian. Saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tanya obat, tanya apoteker. Salam sehat.